Pesawat Amole Air kecelakaan di Ilaga. Pesawat kargo Amole Air PKPPI dari Timika ke Ilaga mengalami kecelakaan di Bandara Aminggaru, Papua Tengah. Saat mendarat normal, pesawat hilang kendali di ujung landasan dan menabrak pos Kopasgat TNI AU. Benturan memicu kebakaran di bagian depan pesawat, tapi ekor dan sayap selamat. Pilot dan kopilot berhasil keluar, begitu juga 2 personel Kopasgat yang ada di pos. Seorang personel hanya mengalami luka ringan. Evakuasi bangkai pesawat berhasil dilakukan. Sementara penyebab kecelakaan masih diselidiki aparat. Banyak netizen yang menyebut ini sudah diramalkan. Bagaimana menurutmu?